Horas, selamat datang di Batak Nesia Channel. Dison, ro do hami i ma na paboahon saotik turi-turian. I ma taringot umpasa dohot umpama na adong di hita bangso Batak. Ia umpasa dohot umpama na naeng sipahasahatonnami on, mangalanjuthon umpasa naung hea diposting hami na parjolo. Siala adong piga mangido asa itambai hami umpasa manang umpama taringot di habatakonta. Jala umpasa na pertama, annon dibaen hami linkna di deskripsi. Alai parjolo sahali, mangido maaf hami tu hamu angka rajanami, amang nang dohot dainang soripada, suang songon i di hamu angka ale dongan. Ndang na manggurui hami, holan na mambagi informasi tentang umpasa Batak do hami, siala nunga godang nuaeng generasi naposo lupa asa saling marsipasingotan hita. Sebelum tamulai, mangido ma hami asa tabantu subscribe channel on, asa semakin semangat hami mambagihon angka informasi dohot angka budaya na adong di hita bangso Batak. Umpasa tingki mangapuli. Ramba ni sipoholon marduhut-duhut sitata, las ni roha dohot sitaonon sude do i sian Amanta Debata. Asa hau ni Gunung Tua dangkana madagul-dagul. Tibu ma dilehon Tuhanta di hamu tua, jala tibu ma hamu diapul-apul. Polta ma bulan tula, binsar ia mata ni ari. Tibu ma ro tu hamu soritua, singkat ni sori ni ari. Angkup ni i, hotang binebe-bebe, hotang pinulos-pulos. Unang iba mandele, ai godang do tudos-tudos. Tamba ni i muse, hotang binebe-bebe, hotang ni siringkiron. Unang iba mandele, ai godang dope sihirimon. On pe, dolok ni Simalungun ma tu dolok ni Simamora. Sai salpu ma di hamu angka na lungun, hatop ma ro silas ni roha. Pir ma tondi madingin, horas tondi matogu. Mamora ma hamu madingin, leleng ma hamu mangolu. Tampulan sibaganding di atas na pangiringan. Tu gabena ma hamu saluhutna, tondimuna sai marsipairing-iringan. Sinuan hariara baen partungkoan di tonga ni huta. Sinur ma na pinahan tu gabena na niula. Na di huta unang marmara, horas-horas ma hamu sasudena tumpakon ni Tuhanta na martua. Tangki ma jala walang, galinggang jala garege. Tubu ma anak partahi jala na ulubalang, dohot boru ma duma jala pareme. Tubu ma sanggar di holbung-holbung, tubu arung di honuk-honuk. Tubu ma di hamu anak na malo marpollung, dohot boru na malo marsonduk. Tubuan laklak, tubuan singkorung di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru, donganmuna saur matua. Andor ris ma andor ras di dolok ni Lobutua, torkis-torkis ma horas-horas jala dapotan tua. Pinantikhon hujur tu julu ni topian, horas ma saluhut jala dapotan pansarian. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, aremu ma gabe asal ma hamu marsipaolo-oloan. Bintang na rumiris ombun na sumorop, anak pe riris boru pe torop. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata silehon tua saluhut ma hita on diparorot. Emma tutu. Umpasa Batak mangadopi na tua-tua. Timpu bulung ni sabi nibumbut pinampashon. I dope na tarpatupa hami, ba i ma jo tahalashon. Tubu ma singkoru di dolok ni Simamora, sai torop ma anak dohot boru na basa jala sisubut roha. Tubu dingindingin, jonok tu simartolu. Horas ma tondi madingin, pir tondi matogu. Ia siula tano do hamu, ba on ma dohononnami. Binanga ni Sihombing, binongkak ni Purbatua. Tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Sai sinur ma na pinahan, gabe na niula. Molo partigatiga do hamu, ba on ma dohononnami. Tinampul bulung ni bira, baen saung laho tu ladang. Sai mangomo ma hamu sian tigatiga, ba sai maruntung ma sian dagang. Molo pegawai do hamu, ba on ma dohononnami. Tinapu bulung ni salaon, dongan ni bulung ni situlan. Ba sai naek pangkat ma hamu ganup taon, sai tamba gaji tiap bulan. Molo adong di hamu na so hot ripe dope, on ma dohononnami. Parik ni lobu tua, hatubuan ni bulu duri, na burju marnatuatua, sai ingkon dapotan rongkap na uli. Ba angkup ni i, molo adong disi hulinghuling, sai adong ma disi holiholi. Molo adong disi na so muli, sai adong do rongkap ni na so mangoli. Sahatsahat ni solu ma sahat rondang ni bulan. Sai leleng ma hamu mangolu, jala sai dipasupasu Tuhan. Songon i ma jo saotik umpasa manang umpama na boi dipasahat hami, molo tung pe adong na sala manang na hurang di informasi na nipasahatnami, hami sian Batak Nesia Channel mangido maaf ma tu hamu saluhutna. Jala di hamu angka rajanami, asa tuturi hamu hami angka naposo on, asa songon hata ni umpasa ma dohononnami, ramba naposo dope hami na so tubuan lata, angka naposo dope hami na so tumboto hata. Horas ma di hamu angka na mambege i, songon i di hami na pasahathon. Mauliate.